¿Piques de cuánto? De 200. De 200. De litros. Pero nada. ¿Listo? 400. ¿La mandó a llenar esta? Sí, por favor. No sirve. Que ya está el equipo ahí para extracción de agua, pero no está instalado. Se puede tener agua de tipo A, tipo B. En serio, La tenía estirada. Una cosa. Hacemos para este lado. Ojo con el condensador, ¿no? Total condensador. Chao. Entonces, esos son acoples que tocó conseguir para poder No, por el otro lado de montar el equipo. ¿Listo? Por el otro lado no estará más arriba. Ahora viene la trampa. Ya. Este. Corremos este acá. Este es para la recirculación. Es importante que el agua esté bien helada, ¿no? Porque si no, se nos volatiliza el aceite. Vamos subiendo ya. Vamos cargándola. No tiene tapa de. Dime. No tiene tapón arriba del condensador. No, no, no. Ah, No, porque si no se genera presión. mucha presión. Y puede. ¿No subió? Pues eso entonces cuando no suba. ¿Sí está subiendo? Cuando no suba lo bajas un poquito, espera que suba y ya. Se está subiendo muy lento y uno a veces está de afán, ¿cierto? Eso es lo que pasa. Mira. Ahora ya. ¿Listo? Se aseguran de que haya recirculación. ¿Listo? Entonces, por acá, por este hueco se puede cargar, o se carga la materia prima, o se instala un ultraturra, ¿no? Un sistema de agitación. ¿Listo? Entonces, como no tenemos un ultraturras, simplemente lo bloqueamos. Y este también nos sirve de desfogue o liberador de presión al momento de destapar. Ya está listo. Ahora hay que tapar estos huecos, ¿cierto? Hay que tapar esos huequitos. Entonces lo mejor, lo único que hay así es papel. Permítame. No, papel aluminio no. Papel aluminio con la microondas la cagamos. Por ahí hay un sobre de servilleta.
Permítame. Estimadísimo. Ingeniero. Ingeniero. Yo no tengo problema. Yo siempre he dicho que los títulos Y ganarse. son para uno mismo. Entonces, ¿sí o no, doctor? Exactamente. Algo sí, ¿Cuchillo? sí, por favor. Los cuchillos. Claro, bien tapadito. Es malo que te demoras montándolo, ¿no? Trajeron el... Entonces, la práctica salió a lo planear. Improvisado. No, improvisado no, porque esto ya está montado. Sábado no tuvimos chance de conversar más. Sí, no, es que fue complicado. Hagamos, lo destapamos, movemos la matriz y luego nuevamente otros 30 minutos. ¿Listo? Seguidamente vamos a hacer algo. Quitamos un picker pequeño, por ahí uno más pequeño, uno más pequeño, uno más. Lo traeré. No, este no sirve. Tengo este. ¿Listo? El aceite va a quedar siempre arriba y abajo queda el hidrolato. Entonces no lo van a dejar pasar allá. ¿Sí? O sea, cuando vaya por acá, le abren y sacan el hidrolato sin dejar pasar el aceite abajo. ¿Listo? Cuando esté por aquí, me avisan. ¿Vale? Listo, muchachos. Isabel. Venga, pero espera un momentico. Entonces, no. ¿Pero cuál cree que es el aceite? ¿El de abajo o el de arriba? De arriba. ¿Tú lo vas a sacar? Yo saco la primera parte, ¿listo? Yo saco una parte también. ¿Firmaron? Firme. Voy a llevarlo al rotavapor, ¿no? ¿Quién es el primero que vamos a intentar? Just drop the bass.